Perile no tlhela hi mi amukela eka nongonoko I Ngula ya Vutivi, mi amukela hi Mlungisi Xivamba. Madyambu ya namuntlha hi ya langutisa hi laha nhlawulo wa lembe leri wu nga famba ha kona. Vandla ra ANC ri hlurile, kambe ku na ku tshukiselana mahlo eka varhangeri va vandla, kasi swirho swa COPE va xungeta ku hlongola murhangeri Terra Lekota. Xivutiso eka nongonoko madyambu ya namuntlha i ku xana ku humelela ka vandla ra ANC swi vangiwe hi President Ramaphosa na leswaku mi lava ku vona vamani eka cabinet ya president. Mi nga va xiphemu xa nongonoko hi ku hi bela riqingho eka 011 714 6841 kumbe 6842, kasi Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Hashtag ya hina i Ngula ya Vutivi. President Cyril Ramaphosa u tivise leswaku u ta tlhela a vuyisa xiyenge xo n'wi tsundzuxa hi tindlela to antswisa ikhonomi. Xiyenge lexi xi herise hi President Zuma hi lembe ra 2010. Leswi swi landza ku hlula ka vandla ra ANC eka nhlawulo eka vhiki leri nga hundza. Vativi va tipolitiki va vandla ra ANC va ri vandla ra ANC ra ha langutane na minkarhi yo tika. A hi langutiseni xiviko lexi landzelaka. Ku languteriwe ku cinca lokukulu eka cabinet leyintshwa ya President Cyril Ramaphosa. Mutivi wa tipolitiki Prince Mashere u ri lava nga lumetiwa hi vungungundwani va fanele va susiwa. I tshembise vaakatiko va Afrika-Dzonga ku khabinete ya yena yi ta va yitsongo. Xa ku sungula xexo. Xa vumbirhi, i hi byele ku vanhu lava va nga na ti-case ta vukungundzwana va nge vi kona ka khabinete ya yena. So vaakatiko va Afrika-Dzonga va langusela ku va Thabile Dlamini a nga vi kona, Nomvula Mokonyane na van'wani va vayivi va mali na makhamba ku fana na va DD Mabuza. Loko o ka a hi nyika vanhu lava futhi va vuyela ka khabinete, swi tikomba kahle ku vanhu va Afrika-Dzonga va nge he n'wi tshembi, va ta ku i president wa ku vulavula mavunwa. Hi hala tlhelo, xivutiso i ku xana president u ta swi kota ku antswisa xiyimo xa vandla ra ANC endzhaku ka ku hlula hi nhlayo ya le hansi ya 60%? Leswi vaakatiko va Afrika-Dzonga va faneleke va xi teka ka nhlawulo lowu i ku Afrika-Dzonga yi le ku cinceni, xiyimo xa tipolitiki xi le ku cinceni. Leswiya swa tipolitiki ta vanhu lava va nga khoma swibamu va ya lwa nhoveni va ku va lwela ntshunxeko swi le ku heleni. Hi vona vanhu lavatsongo va nghena palamende, ngopfungopfu loko hi langusa mavandla ya ku fana na EFF, i vantshwa lavaya. So vanhu a va tilunghiseli ku malembe ma nga ri mangani ku ya hala mahlweni, Afrika-Dzonga ri ta va na vantshwa na varhangeri vantshwa lava a va nga ri kona khale ka ku lwela ntshunxeko na hinkwaswo. Vandla ra EFF na rona ri ya cinca xifaniso xa palamende hi vantshwa lava nga nghenela palamende. Minister Maite Mashamaite, she's sleeping in parliament, and with that position she's going to fall. And the minister would have fallen. She's still sleeping. I mhaka ya vantshwa ka tipolitiki ta Afrika-Dzonga i mhaka ya ntikelo swinene. Hi mhaka ya ku vantshwa hi vona vumundzuku bya tiko. So loko u kuma nhlangano wa Afrika-Dzonga, xikombiso, ku ri na vanhu lavakulu va khalabye na vakhegula, ku nga ri na vantshwa ngopfu loko va endla i cabinet na le palamende, swi hi byela ku i nhlangano wolowo wu le ku feni hi mhaka ku a wu na vumundzuku. Kasi vaakatiko lava nga vhota va ri va langutele ku vona Afrika-Dzonga yintshwa endzhaku ka nhlawulo. Loko vo zama president, ma vona, va cinca cabinet, va hoxa vanhu lava nga vantshwa, mara at the same time cleaning vanhu lava un'wana na un'wana laha a implicate-waku hi fraud na corruption, kahle kahle i fanele a suka, swi ta kota ku vona ku himpela kahle kahle we are heading for the new government. Ku ntirho kahle kahle mina ka mina lava ntirho, ntirho na ku ni ya exikolweni, ni tshama kha ni apply bursary, a ni hlamuriwi. EFF loko yi ngeteleliwe switulu ne, me ni vona actually ku ri swilo swa kahle, ku ri improvement yin'wanyana, hi mhaka ku EFF hi minkarhi yo tala hi yona yi nga ku phuxeni ka ANC ku ri va endla swo karhi, ma vona? La ku vona vantshwa va kota ku kuma mintirho hinkwavo ka vona, because loko mo langutisa kahle vanhu lava tshamaka switarateni vo tala a va le ku tirheni, va hetelela va end up va endle crime. EFF yi le ku tekeni ka vanhu lavatsongo yi va tisa a parliament. Loko ya langutisa mhaka ya fees must fall, a yi nga ta tisiwa hi vanhu va ANC hi ku vona a va ha ri swikolweni, yi tise va EFF, and the very same people lava va nga yi tisa seni va ya nghena a parliament. Swi vula ku ta ku yini, vandla leri ri nga ku fumeni a ri na future, ko va ku change ha yi chava. Khensile xiviko lexi kasi ku hi pfuna ku yisa nongonoko emahlweni hi lava ku xopaxopa miehleketo ya khale ka murhangeri eka vandla ra ANC eka COSATU tlhelo khale ka premier wa Gauteng na khale ka murhangeri wa vandla ra COPE i nkulukumba Mbhazima Shilowa. Tatana Shilowa va humile ka timhaka ta tipolitiki sweswi va langutisa ka timhaka ta ku hlela tipolitiki. Tatana Shilowa ri perile hi mu amukerile Muchaviseki. Inkomu. Inkomu. Muchaviseki, President Ramaphosa wa ha ku tivisa ku i la ku tlhela a vuyelerisa xiyenge lexi a xi n'wi pfuna ku n'wi tsundzuxa hi timhaka ta economy, the Policy Coordination and Advisory Services liya loko President Zuma a nghena a nga yi dlaya hi 2010. Swi ta n'wi pfuna loko a sungula term ya yehe hi ndlela leyi, swa tirha ku pfuxa xiyimo xa economy ya tiko. Inkomu. Swi tikomba ingaku ri nkulukumba Ramaphosa u tekele enhlokweni leswaku eka nkarhi lowu hi nga ka wona economy ya hina yi le hansi ngopfu, yi kula hi between 0.5% na 1%. Xa vumbirhi mi ta va mi vonile na xiviko xa tolo leswaku vanhu vo tala va pfumala mintirho. Xa vunharhu mi ta kuma leswaku eka lava va nga kumeki mintirho vanyingi va vona hi vanhu lava va nga vantsongo. Hikokwalaho swa laveka leswaku ku va na ku langutisana na mhaka ya economy. So swi kahle ku va a vuyisela section liya a yi ri kona, kambe lexi nga ta va kahle i swimbirhi, i ku ri vanhu lava va nga ta va va vekiwe lahayana va swi kota ku ri va tisa miehleketo yintshwa eka president. Xa vumbirhi, xana president a nge vi na ku chava loku va kombela leswaku u fanele a teka leswi valungu va swi vitanaka ti-bold steps, hikuva hi fanele hi pfumela ku ri eka nkarhi wa sweswi hi famba hi switepe leswi swintsongo ngopfu, so swi lava leswaku ku a ganyuka. A hi langutiseni, vanhu vo tala va lava ku vona cabinet ya President Ramaphosa kumbexana ka vhiki leri taka. U na voko leri nga tshunxeka ra ku a ti hlawulela kumbe ku na ntshikilelo lowu nga ta suka ka vandla ra ANC? Vanhu va langutele ku cinca laha, u ta swi kota ku a ku hime President Ramaphosa a teka vanhu lava a lavaka voko kumbe ANC yi ta tikisa voko? Hinkwaswo swi ri swimbirhi swi ta humelela. Va kona lava va nga ta ringeta leswaku va ku no a nga fanelangi ku ya hi vanhu lava va nga handle ka ANC, kambe nkulukumba Ramaphosa u swi vonile leswaku na hambileswi va nga kota ku va va hlula hi ti-percentage ta vo 57%, kambe loko mi languta mi ta kuma leswaku swi ye ehansi swinene, especially KwaZulu-Natal na Gauteng. So swi lava leswaku ri switshembiso leswi a nga swi endla leswaku lava vukungundwani, lavo yiva, lava nga va hehliwaka mi ta endla leswaku va nga vi kona, swi ta va swi ri kona. Eku heteleleni i mhaka ya ku ri no hi va hi nga ku hambi ku ri ku va na swivati, mara swivati swa kona a swi vonaki ngopfu eku heteleleni. But then n'wina loko mi langutile Muchaviseki Shilowa, mi vona nga ku vanhu lava tiko ri nge no Manana Bathabile va nga vuyi, Gwede Mantashe a nga vuyi, Didi Mabuza a nga vuyi, swa koteka ku president a va susa? Well, swa koteka leswaku president a veka cabinet leyi yena a yi rhandzaka, hikuva once yena se a vekiwa xitulu hi mugqivela lowu wu taka, hi yena ntsena a ri yexe, hi yena a nga laha kamareni, hi yena a nge ni rhamba vamani leswaku va ta eka mina. Kambe swi ta va kona leswi nge ri hi ku ya hi ANC, loko o lava ku siya DD a handle, i ta va a sungula ndzilo wun'wana laha kaya hikuva i deputy president. Kasi swo fana na va Bathabile, Nomvula na van'wana, na hambi ko pfuka xihuhuri xi ta hatla xi hela, hikuva ngopfungopfu loko ku ri leswaku lava a nga ta va va nghenisile president, a nga va nghenisi hileswaku i vanghana va yena kumbe hileswaku va n'wi seketerile, va nghenisiwe hileswaku vuswikoti byi tikomba ingaku byi kona. But then lero Ntshikilelo ka vandla ra ANC wu le ka swivandla swa van'wanyana vo karhi ku fana na xandla xa president ya ADD lero ka van'wanyana swi tirhisa ku yini like vandla ri ta ku president ra vutisa ka NEC ri ku u ya veka mani ka cabinet A ri vutisi president hi yena a tshamaka a vona leswaku cabinet yakwe yi yime njhani kambe murhangeri lonene wa swi kota leswaku a tshama na lava a tirhisanaka na vona a ku no hi mavonelo ya mina ni vona onge ni nga vekela loyi na loyi na loyi van'wani va sola van'wani va ku yini kambe loko ku ri ku yena a swi tiva leswaku hikwalaho ka yini a lava ku susa munhu wo karhi kumbe a lava ku nghenisa munhu wo karhi wa swi kota leswaku a ku ri no la ni lava ku yima ni nga tlheleli endzhaku mi nge ni mi nyika xikombiso hi ku ya hi mina ku na ti-position leti president a fanelaka a ku letin'wana ya ikhonomi ya rihanyo ya dyondzo na tin'wana a ni lava ku twa hi munhu letin'wana kumbexana hi nga burisana ni tiva leswaku ri no mativa musi na loko ku ri ku nkarhi wun'wani ka tsutsumiwa xikolweni loko va swi vona ku ri mara nga ku ngamula o fostela va ringeta va ku n'wi nyikeni hambi n'wi faka ka relay ray ta nghena ku hala ku heteleleni ma vona kumbe va mi faka la xikarhi va tiva ku na van'wanyana so swa laveka leswaku a vulavula na vurhangeri lebyi byi nga kona kambe a sirhelela tindhawu to karhi leti a nge ri no letiwani a ni lavi ku twa munhu. Okay na makungu amoyeni makungu ri perile kusuka ka Malamulele makungu hello inkomu yana mahlweni makungu na a nga ta khoma mhaka leya ya cabinet ku president u na ti-powers hinkwato tanihi president ya tiko so a nga swi kota ku hlongola mani na mani ka cabinet ya yena ku yena u langutisaka ikhonomi ku tiko ri kula njhani so a nga swi kota ku fambisa vanhu vo fana na vo va Thabile Dlamini ma tsundzuka mhaka leya ya SASSA leya se lero makungu a wu voni ku ri na problem ku u ta thola vanhu lava lavaka vona yena ni vula ku u hleketa ku ri u ta thola lava yena a lava ku vona na okay makungu u hi lahlekerile mara makungu nga ku yima na n'we muchaviseki loko hi vuya emavhengeleni hi ta langutisa xiyimo hi hala ka vandla ra ANC nongonoko i ngula vutivi a hi rhangeni hi hundza hi laha. Nongonoko i ngula ya vutivi ya mahlweni ina nkulukumba Xilowa ku hi pfuna ku hlela xiyimo xa vandla ra ANC na Prince kusuka ka N'wamitwa. Prince ri perile? Ri perile. Inkomu. Tatana. Yana mahlweni. Ya, ni lava ku vula ku ri nkulukumba Ramaphosa i munhu loyi hi vona ra mehe a nga na ku siveleka ka matimba ya mhaka ku ri u le kuteni hi approach ya unity. Loko mi languta approach ya unity ve leswaku ku fika nkarhi luwa le ka congress loko ku hlawuriwa varhangeri ku ve na ku loko mi swi langutisa kahle ku ve na camp leswi hi nga swi vitanaka ti-camp kumbexana. Okay. Ku ve na camp ya Zuma ku va na camp ya yena nkulukumba Ramaphosa. Se yena tanihi munhu loyi a yimelaka unity leswaku ku hleketeni ka vanhu valava se i swin'wana leswi ni vona nga ku swi ta limita matimba ya yena tanihi murhangeri ka mfumo ku ya hi ku sukela ka tipolotiki leyi ku na nsusumeto wo karhi kunene. Okay, Prince. Yeah. Okay, Prince, I think na kuta ku ri u vulavula u ya kwini na Vulambani amoyeni ri perile? Vulambani, hello. Nda u tani? Ero vuwa. Vulambani kubva kwa Mulima Dzora. Nda. Ya, nṋe ndi ḓo amba nga mafhungo a khabinete. Khabinete zwine zwa vho ri yo imisa zwone kha tshifhinga tsho fhelaho i vha i tou vha yavhuḓi. Mara sa zwino muphuresidennde vha tshi khou amba mafhungo uri vho tea uri khabinete vha i shandukise, nṋe ndi tshi khou lavhelela nga maanḓa uri ngavhe vha tshi dzhia vhathu vhane vha vho ri vho kuna a vha na mafhungo aya a vhungungundwani kana vhugevhenga. Okay. Ro livhuwa Vulambani, thank you. Okay. Mchaviseki, Prince na Vulambani va ri swa koteka ku president a kota ku ringananisa a tsakisa matlhelo hinkwawo va ri vandla a ri tshamisekangi hi tlhelo ra ku hlangana. Well, va tiyisile leswaku vandla a ri tshamisekanga hi tlhelo ra ku hlangana, kambe Nkulukumba Ramaphosa u hlawuriwe hi vanhu va tiko hinkwaro. A nga fambi a kombela ku hlawuriwa ntsena eka valandzeri va ANC, a vulavula na tiko hinkwaro. And mi twile loko a vulavula leyi a Luthuli House, a ku ri ni mi twile mi ku ri a swi laveki ni va na vanhu lava va nga na swivati, va nga na vukungundwani, va yivaku, va nga na swisolo. Mi kombela leswaku ni langutisa swo fana na sweswo. So ni na ku tshemba leswaku hi swona i ta ringeta ku endla ku va na balance, kambe voko rakwe ri ta tikela ngopfu la ku ri no ku hungutiwa lavayani va tiviwaku hi swisolo swo karhi. Okay, ku na ku holovisana na ku nga langutani kahle loko sungula ku tikomba exikarhi ka matsalanankulu wa vandla ra ANC na president. Swi ya tirhisa ku yini loko xiyimo xi ri tano loko hi languta politiki ya vandla ra ANC? Hinkwavo va ri vambirhi loko mo va vutisa va ta vula leswaku ri no a swi kona sweswo leswaku ku na ku kokelana, kambe hinkwerhu loko hi langutile ha swi vona leswaku ku kona ko karhi. Kambe lexi xi nga xikulukumba hileswaku lahaya ka ANC loko president u tiyisa voko, mi ta kuma leswaku first lahaya ka top 6 a nga kota ku va na kona na ku seketela ka Mashatile, ka DD, ka Mandashi. So ina tinhlayo nyana, ina tinhlayo lahayana. But then na le ka NEC na swi tiva leswaku vanhu vo tala va ri no tinhlayo ta ringana, ku ringana nyana. Tinhlayo ta ringanana loko ma ha ku hlawuriwa. Loko se mi hlawuriwile mi swi vona ku ri hey, xihovoro lexi xi khomile, hi xo xi nga ku na mina mahlweni, vanhu va cinca. Okay. So ni na ku tshemba leswaku vo tala se va tibyele ku ri hey, 5 years leyi a ni la ku tshama hi rin'we, mina lava ku hi tirha na nkulukumba. Mchaviseki, ku na ku vulavula ka ku president va ta n'wi susa a va yimela nhlawulo, va ta tirhisa NGC. Swa koteka ku president wa ANC a susiwa ka NGC? Swin'wana swo tala leswi swi vulavuriwa hi vanhu lava va nga riki na vutivi. Xo sungula hi ANC, xa vumbirhi hi leswi humelelaka etikweni. ANC yi nyikiwe leswi hi xilungu va nge ri second wind, second chance. So ndi na ku tshemba leswaku ri xo sungula NGC a yi na wona matimba malawa. Matimba ya na conference ntsena, and conference is in 5 years. Va kona va nga ta ku hehe, I'm sure ku ta vitaniwa conference ya xihatla. Ku vitana conference ya xihatla a hi ntanga ya munhu. So hi ku vona ka mina ku nga va kona vanhu va sungula ku ringeta swin'wana na swin'wana maybe in 2 years time, kambe ku to va ntsena ku hlala eka nkarhi wolowo. Xivutiso i ku President Ramaphosa sweswi i endle ku ANC yi hlayiseka, yi hlayisekile ANC. Hi ye a nga wina nhlawulo, a winela ANC. Well, a hi yena a nga wina nhlawulo, kambe loko vurhangeri bya ANC a byi nga ri bya Ramaphosa, ndzi na ku tshemba leswaku eka swifundha swo tala ANC inge yi nga hlulangi, kumbe nakona kwalaya ka national inge yi nga hlulangi. Se leswi ni swi vulaka hileswaku ri vurhangeri byakwe, vukona byakwe byi pfune swinene. A hi langutiseni laha hi ka siya emavhengeleni. Nyimpi ya fikile Mbalula, Carl Niehaus, ANC Youth League ya le Free State yi na mhaka ka tipolitiki ta tiko namuntlha. Yi na mhaka eka tipolitiki ta tiko namuntlha hikuva yi sungula ku byela vanhu lava va nga veka ku tshemba ka vona eka ANC leswaku vanhu lava hi va tshembe hi ku va ta sungula ku tirha hi ndlela yo karhi, kambe swi tikomba ingaku va ha tirha hi ndlela yaliyani. Kambe va ta va kona lava nge ri no, hi swona leswaku ri fikile a yima hi milenge mimbirhi hikuva hi yena loyi a rhangele mhaka leyiwani ya nhlawulo. So i fanele a swi vona ku ri ku hey, ma hi onhela la. Okay, hi ta ya mahlweni loko hi buya emavhengeleni. Nongonoko i ngula vutivi, nomboro ya riqingho 011 714 6841 kumbe 6842. A hi hundzeli laha. Nongonoko i ngula ya vutivi yi tlhela yi mamukela hi na Darcy amoyeni kusuka amusina ri perile Darcy. Hello, minjhani? Inkomu yanani mahlweni sesi. Na mina ni kona. Mina a ni lava ku vutisa leswi a ni vula ku ri a ni ri loko u apply ntirho ne va ku loko u fika 35 a wa qualify mara ti-president lava mi lavaka va tirhaka ka parliament va na ma 70 something yini lava ku ta tiva ku ri hina se hi ya kwihi. Okay, you can see this is inkomu. Xivutiso lexi tatana Xihlovo a hi langutiseni mhaka leyi hi ta xi langutisa. Va ri vaseketeri van'wani va Cope tatana Lekota a va ha n'wi lavi va ri va lava n'wehe ma tlhelela ka Cope n'wina. No, a ndza ha tlheleli ka Cope, a ndza ha tlheleli ka swa tipolitiki. Va kona van'wani va vulaka swo swoleswo kambe ma swi tiva leswaku nkarhi wun'wana na wun'wana loko u nga ku swi bihile i ringetela hala na hala. Mara xikulu hileswaku va fane va ti byela ntsena leswaku va kona kwalaya ka vandla ra Cope va nga endla yini. Ma vona loko nhlawulo wu fambe hi ndlela leyi mi fane mi languta n'wina hinkwerhu la mi nga kona leswaku ri i ncini lexi hi nga xi endla lexi nga endla leswaku vanhu va nga hi seketeli. Mara a mi nga twi mi ri na makatla loko vito ra n'wina ri tlhela ri sungula ku vuya ku ri no Xihlovo a ti ya ta hi lamulela la ka Cope? No, hikuva mehe a ndzi tshembele ngopfu ka swa Swikwembu. Vanhu vo tala mi ta kuma leswaku ri loko se swilo swi nga fambi kahle ho thwa no a hi yeni masirheni ya chela fole. Na kwala kwa tipolitiki mi ta kuma leswaku van'wana loko swi nga fambi kahle ho thwa no a hi yeni ka varhangeri lava va khale va fanele va ya mahlweni na sweswi va nga na swona. Hi 30 seconds vandla leri ra Socialist Workers Party ri nga tsandzeka ku nghena palamende swi tsandze kwini hi 30 seconds? Swi tsandzela ku ri vatirhi va swi kota ku hambanisa timhaka ta ti-union na timhaka ta tipolitiki. Lero va ha ta pfuka va yisa lava va yisa vandla mahlweni kumbe swi tsandzile? Hi ku ya ka mina swi tsandzile ku va ku vanhu mi nge va tivi. Okay. Tatana Xihlovo hi khensile swinene nkarhi wa n'wina inkomu swinene. Hi fike makumu ka nongonoko wa hina namuntlha. Loko mi ri na mahungu mi nga hi bela riqingho eka 011 714 6435 hi nkarhi wa ntirho ntsena kumbe mi hi tsalela email ya hina ingula@sabc.co.za kumbe ka Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Hi khensile swinene ri perile.